На ютре будзе цепло и преважно слунечно, а по поладню на сиверу Войводини треба обчековац розвой хмарох зоз зявеньом локалних запорох познєйше по поладню, а концом дня и у других часцох покраїни. Витор будзе умерени южни и юговосточни, по поладню у скруцованю на умерени сиверозаходни. Минимални температури буду од 16 по 20, а максимални од 28 у Зомборе по 32 ступнї на юговостоку Баната. На штварток захладзенє зоз дижджом и запорами и умереним сиверним и сиверозаходним витром. Минимални температури на штварток буду од 15 по 19, а максимални од 18 на сиверозаходзе по 27 на югу Сербиї. На пияток будзе швижо зоз пременлїву похмареносцу и можлївим слабим дижджом у заходних, централних и южних крайох, а на сиверу зоз слунечнима периодами. За викенд би могло буц слунечно зоз швижима ранами и поступним ростом дньовей температури.